Tawi ailevina atoa malefa maoni tawi leli moatato vina via leli via masiti oia via leli Praise him and lift him up. Praise him. Exalt Come on, let's sing that together. Praise him. Praise him and lift him up. Praise him. Let's sing that one more time. Exalt his name forever. Come on, church. Let's praise Jesus. Praise him. No matter what we're going through, he deserves the praise. Amen. Oh, we praise you. Praise him. Exalt his name forever. Hallelujah. It's a tau no melevi ingai le atua amene. Poame whaasavalia I tātou le nei a fiafi le nei vaiaso po le nei wiki in. It doesn't, ele whaiti aile, iti aile vi inga le atua. He deserves the praise. He deserves the glory. Ma lole wha ma losi, ma lole ono sai. Wa e susu mai fo ile nei tai au. Ele ona o le tangata. I honor ole atua. Amen. Come on, let's give God all the praise. Give God all the glory that he deserves. Amen. You're worthy, yes you are, highly exalted in this place. Clap your hands, all you people, rejoice and be glad. You live in the islands, for the Lord your God rises upon you, see your deliverer come. Clap your hands, clap your hands, all you people, rejoice and be glad. You live in the islands, for the Lord your God rises upon you, see your deliverer come. Though the battle rages fiercely, stand and see the deliverance of the Son. Now my glory breaks your darkness, see your deliverer come. Sing and shout, celebrate Jesus Christ. Vindicate uttermost islands of the earth, rejoicing God's favor and his grace. You're worthy, yes you are, highly exalted in this place. Power, love, liberty, victory, sound mind. I give to you, don't hesitate. This is your greatest hour, see your deliverer come. Power, love, liberty, victory, sound mind. I give to you, don't hesitate. This is your greatest hour, see your deliverer come.
You're worthy. Yes, you are. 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 You're worthy, Jesus. You're worthy. Hallelujah. Yes, you are. You're worthy of our praise. Yes, you are. Yes, you are worthy. Yes, you are. Sing and shout. Celebrate. Jesus Christ. Vindicate. Uttermost islands of the earth. Rejoice in God's favor and His grace. You're worthy. Yes, you are. Highly exalted in this place. You're worthy. Yes, you are. Highly exalted in this place. Hallelujah. He is worthy of our praise. Amen. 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 O meo letino e pala. O meo lalone le nei lalolangi e pala. Amen. But everything that is in the hand of God, in the heavenly realm, ele pala. So when we seek the righteousness of God, le amio tonu le atua, o le malo le atua, the kingdom of God. Tato tino iloa ola le ola fo. Amen. Every morning is a new morning. Every morning is a new morning. Hallelujah. Olo susu mai fo ile nei tai au. Ya ole mato o mai fo ile nei tai au. That speaks of the goodness and the faithfulness of God. Ana le ai le atua. Manua tato tafeai. Amen. Manua tato ave ese tato le ti apolo ai ona o le atua. Watato o maele nei tai au. Come on, let's sing that song. Saunia tuai lo loto. It's if I be ingai le atua. Hua mato fatasi. Halalanga babalau. Hilo suafa Yesu. Ua sili sili lava. O lohi inga matote abatu. Fama lolonga, lo frao la tanga yo mai lo malo. Ile la lo langi peona faya ile langi. Le alifa tauno lo finangalo. Uamato fatasi. Alalanga mabalau, hilo suafa Yesu. O sili sili lava, o sili sili lava, o lovi ngamatote abatu. Amalefa amalolonga, amalefa amalolonga. Lo faula tanga yo mai lo malo. Ile la lo langi peona faya ile langi. Le alifa tau nulo finangalo. Le alia
tua mato lima, fantasy mau mato loto, ia via ioe. Ua mato fantasy, halalanga mawalau, hilo suafa Yesu. Sili lava, o lovi inga matonte avatu. O melefa amalolonga, lau fao lansanga yo o mailo malo. Ile lalo langi peo na faele langi. Le alifa tau nulo finangalo. Hallelujah. Mana ia upu ale. Fai fe aule na tala no atu ana nei a. Fai mai o meo le tino e pala. A o meo le nganga e tu mau. Mea na e tu mau wai tangata wha le nganga. Le ai ma se mea lalangi nei na te malue lue ina tangata wha le nganga. Fai mai tala tu spa ia. A le is wha tua tua. E le mwhainu fia fia mai le atua. A wai te tau i le alu atu i le atua. O na tali tonu. O lo soifua lo na atua. O ia foi na te tau ia o le matua sa ili atu i ate ia. Fai mai le upo le atua last week. O tangata o le malo. E tau tala i le manu malo. E ola i le manu malo. E lotu i le manu malo. E sau i le alofa. So se mea lava e faia. E faia fa tangata o le malo. Al tangata lotu. E timu lo le sau. E ita lo le sau. E vai lo le sau. E sen mana i o tangata fa tua tua. E sen mana i o tangata fa le nganga. Pe ia e tumu ia. A e vivi ila. Penga ke vivi il malo. O ka se tumu le malo le atua. Nei fale sas nei tamai tangata. A vivi nei vivi il tangata le malo. O ka le to atele mano mamano a angelu le tatou te vivi I fatas. Yan fa malo se ile mo tatou nei tai fa mai to tele I loa ea. O lo o to tino le malu malu le o le nganga pa ia. Wai to tonu ia te o to. O loo ua ia te o tau mai le atua. E lea ia fo I tātou ia tātou. A wawa whaatau wina I tātou I le tau. O le nei, ia tātou vivi I atu I le atua. I o tātou tino, ma o tātou anganga. O mea le atua ia. Oka, e se le ola o le upu a le atua. A whai nei o oe o stangata o le upu. So se mea e te whaia e ola. A e vivi e ola, a si I lau lima e ola, e manongi lau vi inga I le atua nei tae au. La atu e tāma I tātou pese lena usu nei, ia tātou tū la I whaatasi. Whai mai o mea le atua le ia te oe mau, o le tino ma le anganga, e ta tau ana vivi ia ia te ia. Ia awate ai ue si I lau lima I le atua I. Amene, awate moe, awate aungata, tapua I fia fia. O oe o tangata o le anganga. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ua mato fatasi, halalau mabalau, hilo suafa Yesu. Sili lava, o lovi na
Hallelujah. Yes. Pai atu sautala I lau atua. Talanoa atu I lau atua. Whaaftai Yesu. Matou o mai o luma nei tai ao. O I matou na e whaatawina I le tau. Matou tuina atua matou tino matou wanganga. O mea oe. Awai te tau ona vi I ai oe. Whaamanuia o lau tino karisu. Whaamanuia lau e kālesia. Whaamanuia o tangata. Whaafetai Yesu. Ina ua e ia I mātou. Le a seisi mea mātou te mana na oai. Ua e ia te I mātou. We give it all to you, Jesus. We give it all to you, Jesus. Halamana.
new song. Sing a new song. Hallelujah. Hallelujah. Pese le pese fo. Pese le pese fo. It's all about you, Jesus. Oh, it's all about you, Lord. You are worthy, you are worthy. You deserve it, Lord. You deserve it, Lord. Hallelujah. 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 Oh, we give you praise. We give you praise. We give you praise. Etatau le miinga yate o. Etatau, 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 etatau yate o elevi. Oh, you are worthy of our worship. Hallelujah. Hallelujah. Halamama koto ya papana. Kotoro mama sete ya mama. Yes, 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 yes. Yes, hallelujah. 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 Yes, everyone. Hallelujah. Yes. Yes. Amen. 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 Profeta Yesu. Profeta Yesu. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Si atu olima ma fayatu etatawi ate oelevi inga. It's a tawile atu alona vina. He ao ina fane neina. Ole atua e mamalu. Ole atua e paria. Mona vini
Fa'afetai Yesu, yes. Fa'afetai Yesu. Yes, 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 yes. Elelei, elelei, elelei lava. Hallelujah, hallelujah. Matou te moli maui lo lelei. Hallelujah. Hallelujah. Laso mana onga si ilunga lo lima. Hallelujah. Hallelujah. Tato talo foi mo tato uso. Talo moletino cariso. Hallelujah. Hallelujah. Talo mole sunga ya tupe. Olo mai. Tatalo pe mo lili, lo tato ainga, me nai te tu ai, ba ai atu ile atua ono le tangata nai te tatalo ai. Oi fo istasio lau whanau o mai. Hallelujah. Vai mai Yesu. So se mea tau te mana na o ai. Ole mai. Ile fatu atua. O te tali atu. Hallelujah. Koto ya papa na mamai. Hallelujah. Hallelujah. Let's pray. Hallelujah. Halamana koto to ya papa na mama. Koto ro mama setere mana kuya papa na. Koro mama tetere mama na mama. Koro mama setere. Fa'afetai Yesu, fa'afetai lau upu. Mātou te tali tonu o oe o le upu. Na e whaia le lalolangi le upu. A e feta lai o na malo lo lea. A e feta lai o na mala malama lea. A e feta lai o na tūlai mai lea. Fa'afetai Yesu, fa'afetai Yesu, fa'afetai Yesu. Mātou te tuui nā tu lili o a ao le nei tai ao ma le whanau. Let your will be done. Your will is to be healed. Hallelujah, Jesus. We speak healing upon her. In Jesus' name, in Jesus' name. Mai lona tumua i se yo o ile alofio na vai. Lau whaamalo longa i lona tino lona mawhauwhau ai sili lona nganga e mawhutaina lo wanganga. O oe ole ola. I speak life in Jesus' name. Manava le ola i tutonu ya te ia. Hallelujah. Pa ia tu i meo ti ngao lona tino. Lau whaamalo longa. Lau file mui lona loto.
e vaai taula'i a te oe Iesu Keriso. E le o le tinga taula'i lana vaai a te oe wana e maliu ma e toe tu mai tunga mau. O lo manu malo mātou te manu malo ai. Whaafitai lau whaamalo longa i atu pepa i atu lau whaamalo longa I lona vai I le suafa Iesu Keriso. Whaamalo lo lau au na in Jesus' name I rebuke any sickness out of your servant in Jesus' name. Be free in Jesus' name. Be free in Jesus' name. O e fo yo e maya o e whaalongo mai tango le mena tinga o lo tino. O e fo ile ia e mai tango le me pa ile mena tinga o lo tino. Yes. Hallelujah. In Jesus' name. In Jesus' name. Be free. Be healed. Hallelujah. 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 A base vai tafe. Le fifi le mu. Pelutia tatou le so. Tatou te moli mau ele lei le tua. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. A base vai tafe le fifi le mu. Pelutia ne ile so. Yes, amen.
wonderful, Lord. Ngangana o le langi. Me alofa le nganga. Te whawhelo a ia tuai le nganga pa ia o le atua. Iana me alofa. It's part of worship. It also builds your relationship with God. That close relationship. The gift of the Spirit for those who are in the Spirit of God, born from the Spirit of God. Ele taua na wina le nganga pa ia mana me alofa. It's free to His church because they are gifts. Me alofa. Ele oni me alofa ona o se auaunanga. Me alofa ona whanau mai ai le tangata mai le atua. Melna e se tangata lotu, e se le tangata o le anganga. So coming to church is not enough. Tau e lo exercising o le mea lofa. Wa metala tu spaia. Wa tau tala I me lilo. Those are the unknown. Me le loa el tangata. Me lilo, mysteries. Faali e le atua I lana tangata. God is in control. Lo I le pule e le atua me te tupu I le laulangi. Au tangata o le anganga I loa misterio a le anganga. Po me lilo a le anganga. Aua nei whawhewheina oe I le laulangi ne te iai. Nana e lein whai meltu spa ia aua nei tu ua le mafuta whatasi. E ese a lou iai le lalolangi. Ese lou iai le mafutanga whatasi a le tino o keriso. That's why coming to church is very important. I wanted to take a seat. Not te lala mai lo na fo. Suelo tusil tusio Jacopo. From the New Testament, the book of James, chapter 1. Vai aso atu itua. Au whaitawai, I read and study. Te lei lor tusi nau te la ungai nei. So I study another book last night and yesterday.
ai to tau tala le tusilea I lo ulotu. Ia te au. Nei ai le tae au le vave au. O le winga la utala voi lea e. E se le mana ia o le mauti noa, mai le mafutanga lata lea, that's close, personal relationship with God. Whela le ta ua ia te aulo na o le kalesia, pe tau I le kalesia. Langa o tustusinga na a Iakopo, o loo tautala I le sifuru ma le lua I tua inga o Israelu o salalau. E sel taimina alua ia Mose au mai Israelu e tasi. The 12 tribes was in Egypt. Ese le Israelu ua salalau, scattered into the nations. Nanga le taimi lea na tu ua Israelu ai kupito. Na ave ia le atua ia I le upu, le tu la fono. Taimi o nai tasi. Langa a o in salalau. Mena lain vai mai. O mai le lotu. Nanga o ia tau talai le upu. Ai fa pe la te maua le vano e te saua I le lotu. A la te mana o e luatu le upu le mena te iai. It doesn't work that way. Ona e ese a le au mainga o le Israelu e tasi. Ese le au mainga o Israelu a salalau. E iai la le taimi, ma le ava noa le atua. Au mai ai le kalesia. I whata. Mai lo leo tala tuspa ia. Awale tu uale. Taimi e mafuta whaatasi ai le kalesia. A mafuta whaatasi vo ila le kalesia. Ia tātou wa aianga I le akta le la. I le I whaingo fiana ave ese mai lima o farao. Me velana, e mawhai ana no for farsa. Ai afa pēr na ile lima o farao. E no for farsa ai polonga. A o le tā uolna, o le ava noa lea. E mawhai ai, ona o oina, the word of God will come straight to you. O la unga nei mawhaina toi, vilai vatu ile, tatou leitio, ai le whaatusa le taimi, le teno whalwhasa. Those who have the privilege to hear the word right now. Langai, every day must have a fresh anointing. Melana, e se alfa ungol mele nei. E se fo il mele fa longo itai, au pato el watu il mele ungol leitio. It's a little bit different. Hallelujah. That's why we need a fresh anointing. Langol tuspa ia. Ile to yeise si fa popor tuspa ia. Eu ia na tele tangata tusil tuspa ia.
ai le to iai se isi a whaopoponga e whaopopo I se tangata le fionga le atua. And without the anointing, ele fresh le bread. All right? Okay. Umawala utus. Tau fila ina se usul pese la voi pese. Do you have a song to sing? Or do you have a bye-bye? All right? Yeah, thank you voi pese. Mese pati mo la voi pese. Thanks for your prayer. The gift of my birthday is arrived. Yele li tai fo ile tinan fatawa. E ilo Yesu. Almana ia ole. E walan fatula utala. Lona tusana fai lo wono lima tau sanga tene ale tau no mai lo wono no tau sanga le so haftai foi mo fa manuianga malava o lo taso fa na no ngat fa manuianga me alofa your prayers ya vi ele ali tau no mai tau no atu le so los fultor la so los fultor la so Stofia. Oi losu lu. Wow. Ai los fu falo. Lo was fana. O vili lo saina. Sau e fail pe cola tu ala travale. La so stofila. La stofi. Tau no mai la travale la me alofa lo was fana la stofi. Tu so ta o fa pena. Ina ia fa sau. Ya, watu, le tau tala ala utamba I telefon. Wai mai, the weather is bad. Fat, mai ole nga uva ai tala tau. Timu alva yaso atone. Uva sau le lau tatalo. Le lau tatalo a sau. Ya, usu atu tae ole. Le sai, fai. Le le pa kola le pa usa tip la mana ia le soa le stofi ya mai lo mata fa mau tu o le ta foi le onai o mea eu te fiatala noai ia te oe. My topic for today is God and his first fruit. O le atua malana fa polpolo. La fai tau la fai upas fulma le valu le iai. Pias fulma le valu fai upu te mana oi. Ia na, fai mua o le. Sa fulma le valu. James chapter 1. Tusia ia kopo lon tau mua. O le fai upu mua. E o le fai upu e se fulu ma le valu. Maua ya ona tatou faitau ai lea fa mole tatou faitau fa tasi faitau o au o Iakopo o le au na le atua ma le alii o Yesu Keriso o alo fatu I tu ainga e sefulu ma le lua o fasalawina o usoe yo tomanatu o le mea fia tele ai pea maua o tofu tau whaatua e tupu ai le on sai a ia atoa le ngā luenga a le on sai ina ia atoa ai ma ia sao ai ona le lei ai o tou ia le ai se mea tasi e mativa ai ai a whai ua le ai se poto I so o tou
Ina ole atu ia I le atua. O le foa I tele mai I tangata uma ma le to e tauta uma. Ona foa ina mai ai lea I a te ia. A ia o le atu ma le whaatua tua. Aua lama ne I ma salo. Aua o le ma salo e tusa ia ma le pe au o le sami ua sou I le matangi ma felafo foina. Awalama ne I manatu le tangata na te maua se mea e tasi mai le ali. O le tangata loto lua e whaale tu mauia I ona ala uma. Ia oli le usomativa ina ua wha mauanunga ina o ia. A o le mau oa ia oli o ia ina ua wha maualalo ina. A wae mawai atu ia e pei o funga o la. A wa pe alua e le la ma le vela. Ona mai ai lea o le wau. Ua maalili foi lona funga. Ma ua wha umatia lona matangofie. E wha pea foi ona mawai atu o le tangata mau o iona. Amu ia le tangata o le ona sai le wha o sosonga. A wa a uma ona tofoina e maua e ia le pale o leola. Ua fola ina mai e le alii I e a lofa I ate. A wha o sosoina se tasi. A ua le wha pea. Ua wha o sosoina a mai le atua. A wae le mawhai o na wha o sosoina o le atua I mea lea. E le wha o sosoina o ia I setas. A ua taitasi ma wha o sosoina. Pe ato sina ma mai lei I lona lava tu ina nau. Pe ato le tu ina nau o na wha nau ma iai lea o le angasala. A matua le angasala o na wha nau ma iai lea o le oti. O usoi. Awa nei se au tau. O mea le lei uma e foa I fua ina mai. A toa ma mea lofa uma a toa na le lei. Mai lunga lava ia. E aluifo mai le tamao malama. E le o ia ia te ia se mea wha le tu mau. Po sina li liwi titi. O lona fina ngalo na wha na wai tātou I le upumoni. Ina ia whai tātou ma wha polo o ana lava mea na whai. Okay. Whai upu e tolu nai muli. Whai upu e tolu nai muli. O uso pe le aua nei se au tau. O mea le lei umai foa I fua ina mai. A toa ma mea lofa umai a toa ona le lei. Mai lunga lava ia e aluifo mai le tamao malama. E le o ia te ia se mea whaale tu mau. Po sina li liwi titi. O lona fina ngalo na whana wai I tātou. I le upu moni. Ina ia whai I tātou. Ma wha polo. O ana mea. Lava mea na whai. O lona winga, e whaia e le atua lana mea wha polo, e wha pitoa I le lalangi. E le wha tali se I alatu I le langi. E whaia e le atua I le lalo langi. Langa first fruit. E tusa, mua. O le ulua I fua al tama. Lona lua. O le fua e ave iai le foa I al tama. O le foa I e le suia. A whaia o le foa I
o le lima, e vatua le lima, e le wha le awha. The giving hands of God that will not change. Alo fia yo te whaalongolongo I mene yo, moli mau, mena tupu, moli mau moni. Ona, e whaamatala ina ile mele o le whaatuatua. O le atua iai na fuafuanga le tangata. God has plans for man. Ai pe fo linga mai. Na o ana uruai fua. Po ana fa polo polo. Ona le tangata o fa polo polo le atua. Ai ona o le whaatuatua, it makes the difference. O ie le tutusai tangata. Whamatala ele. Elisi whaife au Korea, the biggest church in the world. Ilana moli mau. E whaamatala I tangata mea whaailoa mai e le atua na te whaia. Whai mai leo tala tangata le. Wa mataina o ifo whaife au whanale. E whasili ai. Why you are so different? Mātou te whia whaia, whai ni mea whaapena pe o le mea nai te whaia. Ai a mātou whai atu a ngau. A mātou whai atu e le tau no. Lea la mau tau mai e mau te whasili atu ia te oi. O la ele mea la ina tau no mea te whaia. Whai la whasili atu ta māloa. Are you really sure God speaks to you? Me tala ta malo, ne I te iwa utou le malama I me ta ua le whaatuatua. I le na whaitau al tuspa ia e whai mai ua e whaatuatua. Le tala tangata ua whai. E le nofo al farsa whaatuatua. E whaalongolongo uma tangata I le tuspa ia. Mena watu, o aile leo nai te whaalongo iai. O la ua whaikau ngā kuti, pe iei se leo e ese. A ua wharsale nei te lotu ai. O le whalena, whaailoa. Sau whainga luenga. Meu transforma ke le ta kiela wala. Mena o whainga luenga. Le lau te tono transformer le, because I used to be an electrician. Se kia sko ka laifa. La whai ala unga luenga. Ai ave ue leanga. O tilo atu le whainga luenga lea o te whainga luenga. We, o le lotu le mele whai. O le stage, o le choir, le mele na whailta le choir mua pe whape o lewa na e lotu nei. O whaafatu ui, ala le mea whaile si pito. O vai atu, o te ilo atu, wa ulau te alu e whai a speakers, wanga le extend aile, the sound, wanga le, i alangona. Pe ama le, 4 minute nau iai.
Ai tu mai au lalo I. O te vai mai lunga I lo tino le lalo. O to sa wa te mau wai. No walu ele, that's 1988. Tasi iwa valu na o vai ele me lea. Na office tu se le sila me le I tele office le fai. La ele me. La ele me. O foi tele ma foi fai se lotu. O lo te fia eu te fa longo I moli mau ta malo le. Vale lotu tu te miliona le fa ila lotu. And amata mai te mai grupa nga to lima tangata. Ala unga ngi te malo ai fai mai le vai ngai mai. Tanga leo tele I fema to la iti. E fai mata malo langa o leo te o te ilo atu o le lotu te le ale lotu le. Ngole me o le tau tala mai. Fa persole. Fe la tangata e mana o I fa tua. Ai le o fa I lo atu ia ia le tua. Se mea. Lona winga e se la fa ngol melnga. Wala na o watu le melia. Langa fo I wa matona sau me io tofonga. Trials are coming. Ai falongo le fainga le tala lea a Jacopo I tofonga ia o mai. Fa mai count it all joy. Fa mai fai kau va ai ai o le mea te fia ai o ia fia ali. Wa fefe tangata. Wale o se mea fia ai. A o le mea fe al tangata. Wale fi ai fe. Ai fai mai. O le mea fia ai le tangata. Fai mai lea. O tofonga maia. E fa wale o sa. Fai mai ina ia toa le ngā luenga ale on sa. Feololo ana I matangi na ui mata tau lotu. Hou whapea. Ta fe le aso. Wa fai ato le tala le tupu ia tani elu. Langa plat e la foile. Ile mea ia ile liona. O le winga o le tala moi lea. O le tupu o lo o sai. O lo I lo atu lea o isi mea. Lo indale, tamai mea la itinga e iai. O lai ala na fia wha tupu lo o na sai. Inga ia e lo atu isi mea te tele la iai. Ne ala ua maua ua tau mai, no, lela, ma tele, kele ia lua sue. E ui ai na whai loa mai lea tua ia te au le whalele ni. Ai kele ia lua sue po feo iai. Ai mate isa moa ai. Vili atu ia lua piti whanua. Pānapa le, tai o Australia.
taimina I nei, fai mai, na ua atu I momoli atu pasa se sa velo taxi malo. Momoli atu le falea, ula tu lau vai le fale fa pea. Pele o le fale le na va ai ai. O va tu le ia okay fa tan mai le la, ma tu le. Ma mai lo le va ai. Au mai le lisi o le fale. E amale. Afe. Fa se la mon tupu pe ai. Vai aso. Al tupe le maua le loto. A te le o le varu se lau. O le vai le ono se lau tā lai, le varu se lau tā lai, fai ele. Au, te matuai o le, talia ina le mele o le, fai o saunga tupe. Fai to loi a uso sa iai na taimi. O le fale le la tatou ai. E le taitai. Lava I tupe lea. Tau te maua. Ia, o mai la le si lotu lau te fia whaonganga le fale. O vatu lea tu uma mea lai o ma si lotu au kwa umanga renovated tatou le fale. Whaafou le fale. Kwa umanga whaile renovation. Vatu lea. Tu uma masilotu lea na no foa tau te om tatou lang te ka sa fai lalo tatu no foa ave marka ko sound system a me uma tu molata o so no fama uma fau po fena ia yo uma natu le na taimi o wila te no fama over ai pe po fena ia manatu o tani elu. Ile mele la fai ia te ia o le tongi le luo. Leona. Le watu sau le leona. But faith is your personal, close relationship with God. O le sau o tofotofonga, o le fausia ai lea, o le mafutanga la talata lea, oe ma lea tua. O watu ana na filitimu alua e lunga vai. But I used to do that. I call. Pero ngona o fe. Sa fai anu fo I. Ana nafi ma o wala au le nganga pa ia. I call Holy Spirit. Holy Spirit. I didn't call to stop the rain. E na o wala au I silio na la talata maile atua ia te. A o fia fo. O vai tua mai lau ta vale. Po ala mani mea e wha manuia mai ai le atua ia te. O te wala au lava I le anganga o le atua. Ina ia silio na lata mai le atua ia te au. Na I lo manuia ia e. Fotua I mai. So when I feel good, I call the Holy Spirit. When I feel bad, I call the Holy Spirit. O mea sa o fefe ai, wa matanga pe normal ai a tau. Ai te loi, wa kili inga oso mai isi kofonga te tele. Fai mai leo lo uloto. Oh, le tiola atusia ia kopo le melea.
Oli ai. Ai sea, watili ai ona lua mafuta. Ma le atua. Langa fai mai, a e manuiangi. O le mea le tupu i le mauoa. Pe a le iloa le mauoa fia i le ali. Fa mai e pei o le funga o le la au. Nga o nga kupu merkai au. Ma mai le fia. A o le mele ma na o ile atua e vatu ia te oi. O le mea tu mau. O le mingo tala vai. O lo wava ve fia oki. La. Hallelujah. Amen. Melalena. A fai mai fale mai wa e mai. Fight. Because you are the first fruit. Ia e fai tauina le tofo tofonga langa. Po le mea ki nganga. O le mea atili enga pipi aku le atua. The more you have trials, take it all joy. Because trials, it builds that relationship. Ai whaalango-lango atu i le atua. E ke langonga le akua le ke whaalango-lango iai. Hallelujah. Telo tangata first fruit le atua. Po me wha polo le atua. Me ngai linga kaukala mai le atua. I langa kangaka wha polo. I mysteries. Hallelujah. Mo konito mta usufa. Mo tautala inga ngana. Ele o tautala i le kangaka. La tautala i le atua i mea lilo. Ia le whala vela vero tangata. E le karikongu lava. Peki karikongu peke le karikongu. Ele suia i ale. It doesn't change the truth. E te whiwa ave lunga li. I le kukol malea e ke le se mea ngā o mea waso ia. It doesn't change the truth. An mele i loai wha polo a le atu. Lea la amakanga, sau trials. Te vai atua o ta whea tu lava ta avale. Su ea koe marwhangau. Ka whea koe marwhale. O la lai ka whea ka avale lisi. Awa ka avale koe fu marwhako o leisi ele o ka whea lang ka avale. And I feel sorry. A wavoi. O le makua ia o inga ia lalangi mele uku. E fiu ala tangata e tinga i le atua. E fiu le ia le atua i lono no whari. Lawa mata na sautala whaanoa noa o me tupu i le laulangi. It really affects the church. Al fasilia lea. E te ilon me ka ul whakua koe le atua. Pe ngar kaukala ia. Pe ngar whaitaua ia kuspa ia. Do you really experience that close relationship with God? The problem is, e tele tangata i le whaaletino. Me ngai ala inga tautala mai ia kopo i le melea. O mai, o le tangata, va ai oe ne i maua oe lo tui na nau. Me na la inga whai mai yoane, momole yoane mta upu e lua, whai bus fulma leon, o le lalo langi aia. Tui na nau tino, kui ngangau le maka. Marfia sili.
Haleluia. O le mea lana a vatu e le atua, o le whaamanuianga a le atua. Haua vai maulau e foi lesi. O lo fale laua a vatu e le atua, le whaamanuianga e whaatau i lo fale. E uma e. O lai vili maisi siau a inga i sa moa e vatu se tupe. A uma makua i pe oe ke sau mai. Be very careful, church. Be very, very careful. He ola u whainga luenga le atua, whaalalo i ainga. A wara whaonga seel mea. Humble yourself. Amen. Talia si au whanau. Matu o i Samoa. Na wa matu no nofo uma mo uso. Mai atula u whanau. Wa ue nofo mai tua. Talia mai. Parkai kai ali emla ngofo mai kua. Nangana ia ia tangatana lotu i o te tau i. O mai kere koe fia sau ngar kako ai. O fatule iai. Te iro e mele na ofoi ai kupito. Ina ua no nofo whanau a Iakopo. Sau a Iosefa o le pale mio ai kupito. Umaloa le pepe. Ngofo le Iosefa. O au. Whapengalo kulanga le mako ainga e umaloa le pepe. Ai le suia. Po le a le whaamamalu mai o le atua. E le suia. Le anga ne i maua hau. E le tui nanau. Pe uma whaalawelawe o lou a inga o e whaia atua. Aua nge i maua o e lou tui nanau. Pea nau vai atu. O te wawe mana o le sa. Se ilonga o whai mailo wa inga. Sawia e te wha sao. Sao le tato wa inga. Ai a e vinga aku le sao. E ke pi o ai. E la ua e wele silong ko o rua whapenga uma oe. Fai mai a tolea. Fapea, pola me fa nga ya ko pola me a tole. Ola wingo talo i lea. Tu ina nau fa nau les tu ina nau fa nau les tu ina nau fa nau les tu ina nau pa wanga ko ke fai anga oe. Ke lu le ka mo mo ma se si fai ai le. Le fa nga war ku ina ngau. E ke papa ko kasia e oele. Hallelujah. Me vale la chalo. Tu na wala tino. Tu na wala tino. Melana ela tuai faile me ele fai mai ile atu. Uma e. O matua e tinga ina lava. Na fa pele ko au mai ia ngiusila lele. O mai ngo foi la fale manga yo ma ko wole. Ia lua tu lo fosi mangai ka mai ko anga le anga. O finga luanga. Fiu ngai ka mai ke fa kali mai ai. Aja fana fanau telele. Le to ina na. Hallelujah. Melana ela ina fa fai mai a kopo ile. I fai upu e tolu la ne fa mai. U soe. O oene i e. Se. O le usoi, o le tangata o le loto, o le tangata o le atua.
o le tangata sa whaapea ia. O ia se first fruit. A sau nei le lotu kua dress up a pea se first fruit. Ai le o iloa tua e tangata. O lai matua whanawhanau alona tu ina nau. O le mata e unsatisfied. Ele malie, ele wha malie. Ni te o tau tu na u matan fa pele o le va ai ar tama le fine mal fine tama lo. Le ai. Me le te va ai no le ta vale. Le ta vale fo la va pe fia fai fe aua. Io fatto le olis. E me che veve mai. O cavalette la le ma io cavalette. Se sì. Ele kulo vai le ku wai. E kasi al bebe la ngol me ele fi fa. Awa voi o la ngona na a o nei na fa le tonu me. A woi. A tilo o te tango tu oli ma fa mai tongi mai o lunga. That's why I always say I blame myself. I blame myself. Tele fa pela fa o a ua makua ele ai po o wi lole oli po fa wai lo ono sai o vai atu so le a le ai le la ke ki le mission ale LEM wa mata na o langona mel na o le fai o la pekola ai fai mai tanga te tim o ia tala va le na va to come I'll pray for you. Ya sawa lo stamalo. La fai ala na ngaluenga wana. Fa pe o ele o so fa fela pe akim. Fa fela pe akim. But I counted all joy. Haja, wo wa kile lo va pe sole ali ele esa o ale tua la kala kama ia ke. O le asa fai la kala saima. O le tua le wa. Wala tala tama ia te. O te fai tau ala le mele tupu. A wan foi. Le la wa ala na fi. O va toi, wa wa e lunga vai. Wa o ila so. As falai le a. Wa wa e lunga vai. E o fa pe sole. E se vo i mele fa u mai le tua. Ile mal malala. Wa fe ala. A o que leva aí vai o ar numa ilha a lá que vai atu apea angale kupu ngi me o tile lo atu le tua le la talata mai la kalaka mai hallelujah awa fawa ile tua lo ngo sai fa pele o sole e fa nga luenga fo lo ngo sai ia. A wan foi. E iai mea tate manatu iai. Al fa lave lave. Wale susu saso. Ai atali ea si au fa nau ka muta. I so te akono ma tu va ai le ia pusa fainga luenga la iai. Kele me pusa fou la po kele me fainga luenga la iai. Ai o fa penga ka mai. Po a fe fa nga ia me fainga luenga. Maria la sunga fa la kusi le vakua. Alo winga la utala vo ilea. E te watu a peia la uke a. Au lako omi me fengole me failo ulimanga omi. Fa wa fo Yesu. Like te watu e fa tupu ale from trials. O le fa skepo vo ilea sakala aku ya yaso ia pe. Ar kamingi. Asi inunga le vai ko nga sa mo silinga si aku inunga le vai. Ale ono sai. Ua like
ua add lo ka mahalosi. Nono ingo te ita sa tau na o tia nafi. Au koe extenda kuisi aso. Alo ke akala, ua o sio wa finge leo lili. Lili tia Hitler. Oka. On kua tafa o ngeko ngaka haka. Ua tula le mele tupu ilo na ola. Ile mai ile kupolonga ola. Apea. Kama ia whaafefeke ile. Ongo sa. Awal fai tawar tinga. A fai kaula oli ile isi mea. Lau sa hui mai. Haleluya. Ole atua. Malana wha polo. Oi. E so lo pe ka fia fai se fulua ia afe. Ka se fulua ia afe. Ale te fa longo mai ia. Ele fai ang ia ongang se fulua ia takolo. A te loi, me ke fia fai ia. A te leo ia. Anga wha maongi kasi. Maua lua. Awa o sau le lima fai mai. O le lima na e au mai. Lewa mau ere si lima. Wala aku isi la e lima. Sau le lua fai mai. Mau ala isi lua. Fai mera kasi. Kuai ngā. Wa au ia ngā kāri kasi. Ai anga wha maongi kasi. Maua lua. E la atu ilunga i leisi. Faske polo soifua. O lo matutua nei, so se o se le lu ia o lo loto i lo makua nei. Ka i valu se fulu mo kupu. Ale kau pe ko lo ko maka le fa ele fix se fulu. Fa pe sa oa. O mafu anga le alina le me au o tato tunu. O tato tunu on kwa malo losia. We are strong people. Samoan people are strong. The problem is they are not fit. Awa fo isa tau ko lengi loi kula. Ya nga la kua kalango ha. O ku ko fo sol ka vale umo ko lengi. Ia oso kulo fa sanga lo plex. Ka milo ngai o si ko ka milo ngai o si ko fa pepo fea. O tatou a pu el sa mo al palangi. En kwa nga lua. Al fa lave. Ele é fit. Ai alanga ele é fit. Hallelujah. Ele lo fau le o sa. Nga o le tele ia le o sa i nga luenga le o sa i. Fai ia te oe. Fai ia te oe. Sau le fa fitaudi. Ki we fa le la vaca kalo. Ai o nai fau atu ai. Sa ta is fu minute matutalo. O isa ta is fu aso fa tatalo. Alua wa matan tatalo ia so uma ai ta is fu minute tatalo ai. Ai te vatua o mea i tupu e fau ia e toe malama ane lau ai. Pea sole, kele o le mea misia sole. To anga lea onga. E alu moe le falea onga. To anga lea onga. Uma wai ule factory. Ai anga i loa fau le onga sa. O le onga sa. Fau mai le ko lesi mea onga. Wak malesi mea onga. So se vala winga. Et sa wa te pese tangata le tafa watu. Soli. Fe wave ole tiu fonga o tia kono le o perish. Fa pele o. Manga ofo i. Ya kele aku ngalu o leo.
Ni te le wa la tu na ole. Pungo ale atua mai ani ngalu ngalu lo kaleo, mai ngalu ngalu. Le ai e manga o mia fo no sau e ke pese. Ha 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 ha. E ke alu ai le toilet ma e pese. E ke alu i ol farka ele ma e pese. E te ngofo i lau ka vale ma e pese. Ele ai o te fa pe. Wai ngo mai la so lulu so alu ya nga pese. Le ai. So se vala a wina. E o foi vala wina o fai fe au. Hallelujah. The more I see the picture of a big missions, LEM, mga umiro o sa, lalo sa, fau mai temi fa pengi. Vili mai, wala vertali ai ta avale, wala ve ai ka avale, wa mai ai. I count it all joy. Hallelujah. Awan foi. Fai mai fenga inga tuai, talo taiao, talo le uli, talo le fiafi. Fenga inga fou, ta talo e le au noa. Pea no fai atu. O le mele ua fau ele lotu, ma fau por kalambe, se ilonga e fai le fonta talo. Fato ata talo tangata. So they have prayer programs, but they don't have prayer lives. Fala vela voila, o tau ma fai le lotu. Fatato lotu te fontalo la sonfua, fatato fontalo la solulu, fatato fontalo la solulu, fatele a fono te talo. But those are prayer programs. Mo te talo por kalambe. E leo ngi kakalo, ola. Ia eu fia kakolo kua ules kako fonga kakalo. Maua kako trials. E sili atu lalo le wola i le ola te talo. Ngai lo se fai ako o seisi. O mai e ia whar kako lo. Hawa mela na tatou wola mai. E fai le mafutanga a inga. E o mai e fai le kakalo. A fai la te talo na. O nai au mai e le atua ama noa. You need a prayer life, not a prayer program. Prayer programs or childish Christians. Por calamita talo mo kersiango pepe. Te longa fai atu to atuli puno mo inimata. To tata mai malepese. Se longa ta mai pese mana ia. Fato ata talo. Fa ke alu marka ko au fai pese ko fali. Churches are full of programs. Ai aola lato. Ele kakalo. Se longa fai ana pongi fai fatasi. Fato ana pongi. Ele ngo fo farka ka ia fai langa ia ana pongi. Now God allows trials. Hallelujah. And because I pray long, because langa o ke fia o te katalo. O ke fia o te mafuta because mo o i loa le lata mai o le atua. Yake. Au afu. Yo al melea, la mena tanga pongi. Langa o le ua mai kusi o ke la unga al vai asole. Anga le la unga, ele anga pongi. E te ilunga u kuak. Ai a hola. E se al mela o lai. Fai mai no ia kopo. Na rua kof kofonga. A maua o tau tofu tofonga. O la winga o tala fo ilia. E ese
le taimi e selonga maualunga o le toftofonga. Ava bel toftofonga le nga mawai oe ala wa va kufo le la usaungi me foi si me kele atu. Pala vela e tele la ai le si la maualunga la pe afa pe e ke fefer ka mai meale e tele o fai taua e ke lese mele le o le mau mai ai. Hallelujah. Me valana te vai tangata. E le talo fia. Le atua o timu, la tueta mo dis matangi. Le atua fa mole fa malolo mai ai, fa malolo mai. Do you know what the Bible says? Your prayer must be full of thanksgiving. Pena vatuilia. Wa peile atua e tauana. Wa peile atua e mativa. Ai le ole atua pangai. Hallelujah. Pena vamtal so ala mai. Lo fai fe aule. Au lai titi. No ui loai. Ele o miriama la fau ele atua. Oa. Fai atu le lotu. Tole, mai lea. Hallelujah. Kele ko kalo fefe. Taimi o le wha mai lena sau. Vili mai o skali e ta umale mai. No, ta umai ai il pole le mai o kako tia, ngasa o kako tia kongo le. Ise mea, ngar fia ko ele ro telefongi esa because o le kele ro fa ngol kalanga. Ngar fefer me oso mai. Teloi, pau wale meng o fia va ai. O tele o fia va ai ku fa malo longa mangi mangi ya. I want to see Jesus. When I call the Holy Spirit, the eyes of my spirit can see the Spirit of God. O kele lopo o malo lo pea. Sila kuia ke ulo va ai le tua. Lango le mele tau fai mai me tupu. Ka ke fa lave mai. Fai markala Jakopo. Le au soe o tou inga ngei o tou se. Hallelujah. Mana tua, la tala noa mai a betenu la Jakopo mai le amatanga i toftofonga, sau war toftofonga vai mai. Ele kau fa o soso le atua. Ai a fa o soso mai sakangi. Ai kango le aku avaku ya ke oole. Test. Mangayar kala lisi parangi mai. Do you know that Satan is working for us? Awa vai ngali fo malanga lionga. Ai nga fa kupo fa kua. O tanielu. Mai lohai. Lele wa tongi tonu lo nga umu. Sataraka, mesako, mafalangiko. Oka. Un fa pea. Ese le manai o le mele o le loa le tangata le lama tanga male atua. Savali ai kokongol o nga umu e. O le meu teo foi. E lu atu le vevela o nga umu. Hoki ai le fika le nga kuma i fafolo o nga umu. Ia fa pea e se pange kang amai tako.
Pange kakas. Elang ona fo ie. Penki ko iale. Asa vali ai tutonu. Ka ke ia alwa yaku o la lei loa mai e. O le sa vali ai le. Ma le si ka ngaka ko fai. So le pele o le alo le tua le. O mai. Mea iau ki tau ni vai. O le ui mai ai e su ma. Count it all joy. Mo muanga fefe. Ai leva ai. Yesu lai fia. Sa vali mai ma oi. Hallelujah. Ia koviti ianga. Nga sau ngi fefe. Ah lele wa o mai ai va kwa. Nga le ngor fu ala au. Moe ala le sia so ka. Just like this normal flu. Normal flu angang fasio kier ko kelo sa moi las. El mele wa ye. Wa le ka kalo mol flu pe flu. Awelo su el pencolo. Ai fai atu loa wa e positive COVID. Ai fa pelo ia angel. Manga ia ko ia COVID ia va ngale la ko COVID le kal. Ai fai tau ni tinga. Ngo tala eselma na yo le ole. Ole awane ingalo ka ko hard life. Ma tau ia na fan na New Zealand. Tok tele iola I me na ola mai siva ngale mai o. Hard life. Mena leina fele tala le tu sel papelu. Don't forget your small beginning. Amatanga iti. Sau nei no for ta mai fale. Tasi le moenga soso aku. Awai ai le aso. O to atasi ai fa moenga. Ta vale mai lesi moenga. Ua mita la le maua. Ai fai mai. Ele last. Aua. O le vave ianga mawai. A o le atua le te tapua iei. Me voi lea leina. Vaine I te iwa e manuia. A o manuia mawai tai au. Vaine I te iwa tatou manuia. I manguia e le umi. Nanga e fōai mai le atua. Ma le toe tau. Look, you know, like, if you give something, e koe sa wai kua, a wala ngalo ka ngalo fai ake, Pia iai malisi si ufuanga le kavi o mai. O le atua. Hallelujah. Neu elana o mana o se me tu ai le tua I le loto. I to tupu ane tatou whanau. Latou te manguia ia a le atua ia o la ia latou. Matua. Ela mani fai atu tala le tau tama le tau tala atu. Ko ke malama mai muli. How to live as God's first fruit. Nanga seki ale ola lusu kala yaso ia. Ngofo le flat, kasi pok moe, ngofo le flat. Ele ngofo. O sau lisi aso venga luenga, o sau tau me la pisi, si ngofo. Si ia tual me fo tu I ol mafale. Tu o lisi aso wal venga luenga o sau. Tu atu le ngofo. Fapu mui sole le ma ngai o ngofo. Pele le mala ngofo, ai le no, ko la ko mame ko ave la pisi.
Ko e se le mana i o hala le tu. Ola, so le whapea. Just forget it. Te ala tuwhainga luenga lisi aso ai. Malo. Were redundant. Whakoea? Redundant. Ku mai male, ke kusi le o sau ele. A mai lole. Le ke kusi nga whakau ai mango fofo. Le se ka lafu. Redundant las falaile. Ai swinga luenga las mafua. Apea wow. Kasi kau sanga. Ai lua le redundant. Ai au mai le redundant o mai lua. Kusa le aku pe ia mai. O le mi ka vele apea. E sa me fai ai le atua. Ai la fai mai le atua. Au ma futa tu nei le atua. E le ia fa pe mai le atua. E se e va ai ala ia e. Ele oke mai. E fo ai mai malele. Tau tau. Wa pe anga se ka ngaka le akua. Alu menu lapisi ke ngofoi. Na e whakainga e mga ngofofo. Whamasangi lapisi. Hau sau man ngofo fa pe mai le atua. Ko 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 ama mi le sia so ke le no ko ya ko ave lapisi. Fako. O inga pelo ngofo. A peso fe me. Ala fau mai le atua. Lo unoa sa fa ilalo. Nei tatou so la le fo mo lo mai sa mo. No mai ala to mo i lunga moenga. Ele i o le melen tatou amata mai ai o. E to fa e matou e tasi moenga. Mo moele o lesi to o lunga mo i lalo lesi. Ya uma le o lesi aso fa so i lunga moenga ai fa so lo lalo lesi. Vili mai se utina, vili mai se utina. Koki o mai, manuia. E se mete mana oi, le ai. Ai lilo, le kau so se me moe. Never complain. Al matou ai nga maua mea. But I had a small beginning. Mau sa mo, o te whaiwhaleo, e moe hei. E watu nei la ko makai e whamai, Dad, whele men kua lua whaleo. O ole, ma whaila wako ngofo mai lunga me, ko ngofo mai le langi. O wapea. Ia tautu mau whatua tua. Nge ke iwa vevela le small beginning. A whaifoi o le te wali mai ei amatanga iti. Se fia. Amu ia oe. Lei oe na sau loa e amata i lunga le ia 12. Amata ulen amata mai prima 1. Le la tu o tau le ia 12. O kou small beginning whanga. Aisa, e ke kele aku isi mea. That's why I always say this. I fongo i whaiwhi au. O ke le mga ku sau lau ministry skangaka ko aru ilo le mea. Ke mga sili aku le tangata le la aku i lau ministry. Sili aku lo au. Ia sili aku longa loko kausiele ka le sia. Ia sili aku longa vasanga i le atua i lo au. I want to hand over my ministry to someone that's bigger than me. You have to know, you have to start from a small beginning. Ali lola, po oe ke amakau lo small beginning. Ai ke mawalunga ku lo small beginning.
Hallelujah. Amen. Ia le ali. Aso mali seki aso makifa Taimi le a mata ia le fau mo ile mafutanga ma le atua. O le faatua tua. Ue whalangolango aku. E whalango ko le akua le whalangolango mai fo. E te talano atu. E te whalango ko le ai. Aua wai taimi o kako tama mea mea. E te leilo le ngolo tama. E ke leilo le ngolo tinga. Pa! A kau ia na! E alua a matanga i loa. Ua te ilo matua so le o ka sei ngolo tama. Lulu fatu sai tonu al fale. What? E ngau pa le ngau ilo. A le whakau long he le ngolo kama. O ka kumbu le lainga kusinga le ngolo kama. E lana le fatula utala lea. E ke okia. Ele umar ke leo lo. But the thing is, e ke ilor ke leo lo. Mena, le ka ke e mga umau talo, langa ke leo lo kua. Taimi ftai whao lai ngai. Praise God, praise God, praise God. Ai uma e, oile ai, e iei ma, korobato te ramakote te lia, ua kautala i mea. As you build your relationship, there where you know your daddy in heaven is a great, big God. O le mele lei taimi ngai. Ua foi la leo matou o mai lo le fale. Matou mai lo le fale. I nei, ua mata loto. E pea o la utara foi le fai atu. A pesole. O fa pele atu, o fa fetai fale lei. This is us. This is ours. O le 2002. No fa ilonga tsi fuka usanga kakolo. Ua te ile ainga e o mai, wanga invite le ainga. Ainga le onga fale mai ana papea. Te ile ainga e o mai. Kua e siale tu sale ma fa lako. Ngo mai ya fa ku ngo fo fa le lotu le se kako fale. Wa akar ka malo. Ele ilo. E tele mela o te vai e kwai. Ma holo i eima. Ma ka malo tupe. Ki ngā whai mai ele ai. Ia o kongkua e ulo kwa mawhakau. Ki ngā i fo loko ia. Kau, wa whai atu ele mwhaile ai. Mantuola, ese nga haya i, ese le building lea. Ese, me whanga ese address o ima ile. Fiku i ai wa ile. Ai matatu le ainga wa mai. It belongs to the whole family. Ya mako o mai. O kere o iri mai mo folo kai mi ko falongolongo ai. Wa tile le la kalaka fa pea nga o Yesu ai kadile mele. Ia vai le amao ngai ma ke fe maulu ofisa ka malo ma ke ngofo fa le ofisa ar kai minga o va ia tule tu ma ile pa le o savale ko le inkala le nga faia nga o la kwala fa sang mai penga pa mo fa give the church or the building to the church akalo akamai I'll call my brother vile lo ngauso nga vile lo ngauso sa wa tu mai o le lalo fa le lale ele i o ma il mele ka ye ai alu fai mai a mele fa le maloko al ngai ama ko fa fisanga ngai lunga lau so le pe lau ol pale mengele ai o ngatali mai le atua iri ngi me e fa ko mau ai ole bala au ole sau fai mai lengi
E lei, uma lea makala lengi, please. Au sawa lea. Au sawa ma o lo Christchurch. Ma kio ilo lo avilia kur fai au. Ai ile ofisa. Fa mai. Le wa sau kama lo mati sole. Sawa kongi mai. Ai le se ko per ka ko. Every step we take, there is a purpose for us to go through trials. Every step we take. Whanau mai lau tama mua, ngā mai kang kuasi I mai, kisi ai, kupua ngea, saule longa lua, pewa esel whainga wā, ngā wa kupeu malo leisi, a vai leisi, saule longa koru, a ele loa, all your kids is to build your faith. Lalo ngā tala, o le mea e fō inga ia te oe, o lai fō ia tu e lea tua I langa urua I fua. Lai fō ia tu lea tua I langa urua I fua. O langa urua I fua, o le fausia o longa ongo sai, inga ia fau le la mafutanga ma lea tua, I le whatua tua. O ngai te ilo ai, e leo le whakua kua sau le loko. E leo le whatua tua le iai au whai pese, ma le iai drama team, ma le iai whonkakalo, ma le a. O le whatua tua o le iloa oe lava ia, your personal close relationship. O lo iloa oe. E le onga o lo kamal whai whai au. E whawai lo whatua tua, no. Ele ona oe mau kele ka whea ue whai loko. It doesn't. Hal whatua tua, e whau ia e iloa te le o lo wakua. Melevat, ia iloa o trials lea, o le whao so songa e sau. Inga kore, o ngofo ngea, o koe whaitau, o whaitau I tala o tangata. Whapea. Leitio a whameltus pa ia. God was with Joseph. Mai olae e iai ia lea tua ma Josefa. I kokongo le a inga leo Potifara. Lai iai, God was with Joseph. Ai vai le whao so songa le whaiang. Le whao so songa le whaiang. Leitio a kekele whao so songa. Se langa maua lungar kulanga o kamalo le mana o le atua kuu iai. Ai sia, langa first fruit. Are you all right? A fo ilo matua. Lo matua lea. Ese lea kua langa. Kofi o lo makua. A lo makua lea. Lo makua la sela. O ko le nginga la ele kua lo makua la sela. O to le eveve la le mea. Lo matua lea nga solile to fangau. Lo la to tama. Lo se selnga. Ave ese el kofi lo mako. O lo makua la le la so ai. A woi. Fa pe o se sol fanga o le. O fo kamanga makua to o nga makua. Ko makua ko ma fanga o fa finge. Au nganga. Al fa na wala sela ko role piko ila. A ole avenga o le matua le ua fau. To le a esai lima. A le ave a ngai.
whaeainga le atua. Ai ave lima peo lima o polonga. Le iai ma sexual whangaua ia kopon ko through al kamanga. A e loa ki ngā, lau savalinga lea kof oi oi. Ke poli. Ile ila kiki ki ngā ngā o i tangata o lea tua. O mengai, te whai tau fo iau i ki ngā lau savalinga. Ngai ka mā i mengi. Pea uwa ainge il kuspa ia. Lua Samuelu mtapu sutasi. Ngai whamakala e kusi mai e kusinga Samuelu. Ka vita. Whamene tala tuspa ia. O na pō ia. E o ai tupu e tau. Au ngofo ka vita. Ma sent. Yo a poma. Fika uma e whari taua. A e lifo. Moe. Le moe lalanga. E ala ifo. Kilo ku. Laka ele mal whawhinge. Tangata o lea tua, a ua maua ele. Tu ina na. Le ala uanga sala. Fai lo lea tua lan perfecta. Alu kau ia ka vita langa mele fai. La kulor ka maloa, perfecta fa matala. In a way. Kau aku ia ka vika mai. O tangata malanga mai a sau alu malama moea. O ia no like o va perso le fe fa kalanga ka vita o ia ele perfecto me. Fai mai ka vita. Tatau ngoki ka kalanga. O mai ka vika. O ia. O fa ngo. Natano, mai natano. Oi. O ma fau le mea. Te loa e se le mana i au le atua. E fōa i e le. Tau. Whapea sole. Anga se tangata le atua. Ki pi moku al mea. Ia leli. Ia le melanga e maua. Moi ele uma le oki i lau ainga. O ta ua i o me ti ngā e kako wola. No, o me ti ngā tatou tino. Tatou whai taua oli. Au ke whape. Ia wala ngā le ai. Wala ngā le ai me sumarie. Wala ngā. Le tu e fōa i male le. Le whai a whape ngā le koe a kako. Ai longo i me ti ngā lo tino. Whai taua oli. Aja, mai fau i ngā. Lo whaatua, ele ngata ele lei, mo tuu i lo koe ai me whapenga. Anga ua fau ele relationship close o oe male atua. O le mele e se ta ua i lo uloto. A tātou se sengei, ua tātou nofo ma whaangata le fōa i a le atua. Ia te kako. Hallelujah. Amen. Fai mai. Le au soe o tau ina nei o tau se se. Aua o mea e fōai mai lunga. E fōai mai le tamao malama. E sau piu ana mea. Fōa i mai whapena le atua. O i e tau mai a te i tātou. O le ale au wala o tu ai ngā manuia le ngai ke manguia. O le ale ala o le manguia le o te manguia. E sau mai le tamao malama. Pe sau ni me pongsa. Fai lo le, tusi lo le, ia kopon mele. Outou. Ma fai e le atua. E fai. Ma whaapolopolo. Hallelujah. Amen. Ina ia auni o tātou wola i pi onga masa onga.
A ia tātou manuia i le manuia e sau i le malama lama o le tamā. E le aisinga li liu tiki. Alright? Nunga voi lea, ia e tapena mamao e whaatali le atua, i le truth a le atua. Pe ana ufai atu la utala lea. I me vai lea na o tala noa atuai. O le la o le olive, o yo le la o le vine moni, e pipii i le alofa. O le sua o le alofa, e kafe mai. A o le fua, e fai kaulo le ngai mo konito mta pasutu. O le alofa, ngosa. Anga malu, noko maulalo, le ika ngofie. Ingo i mea mio leanga. E vetu lea, o le menga mga e fuai. Ko so mai ai, se furu lua, se furu kolu, fai mai. A le ai se alofa, mau me alofa. A me alofa. O le perfetane, perfekanga me lea ko faia. Melna, e fai atu fai mai, na makou perfetane, i lo wingoa. Ave mai su, que nei loa. Na matou fa malo mai. Que nei loa. Na matou tau tala mai lo me lilo. Sa war kali le loa. Ai ja. Ele o lo fa nga inga le fu la manga oile atua, even though I have to serve. Le o wilongi sa o ale mea soli. E whaaleanga e lo ulehe o sa i lo uvala awinga. E whaaleanga e lo uitaita ngō fie lo uvala awinga. E whaaleanga le amio matanga lo uvala awinga. Whaonga e le leanga malu. Whaaleanga i lo uvala awinga. Whapesa o a Yesu. O le fruto lo ulala. Manguia i lo uvala awinga. Na e lo atu lea. Ua foi. O le ua mai ngi perfecta fai aku i le atu. Ai mai le aku ele hai. Anu whape we. Whape mako e o mea ngai fuai mako ulala. Ka tere kara le nganga pa ia. Whai kaukus pa ia. Hallelujah. Amen. Nungu tau, le manga ia le mea umal fong kalo. Le sa kakalo ai. E ngango e la kuai ole. Ngango o kuare fale. Nga kango. Pura ea maka. O tsa malei kar kai minga. Fa pero le atua. Mai mau nga kakalonga fai. Nai o tatou vala wina i. Wal mana ia ia. Ngo talvai. Oi manu raskol kako loko. Yo fisile tangata. Sole. Wai faula inga. Mai ango faula inga i kou loko. Fako. Anga fea. Ia ka umei malea sofa mai son. Ia le ali. O au la leo ke ngofa fa pe au. Fa pe ngai. Fa pe ngala fa pe ngaka. Ia le ali malo lava launga. Fa lo inga lau. Ai fa mai teilo fa mai keilo. Ka ngaka lang ku fa ko. So le eshe lo ulangonga inga ka minga u fa ka lo fa ia. O fa pe. Au wo ile pule la ILLEM wo ol fa ko. Fa pe. Wakua i le pule laa. Nga sau le whaalongo i le upu. Talia le whaolatanga. Ai nga amata mai le. Le launga le ti akono lai le. Whai to. Whapea lea soli. Taimi nau whapea. Sia ki a kongoa. Whapea. Te fia ta ua i ti akono nei. Le tangata na whaolaina i lana whaata lofa. I all fight toa. O whapea te ta ua tulo te akono. O pole sale o mai umai te akono e fia. To fight toa. I say, your missions. Hallelujah. O lau misiona lai o. Ela whapea te ako. O yo lengi yau kake kakalo kul pule la. Ale ai o pule la. Ala walwa kul fight koa. O ona a mata mai ai. Le tangata le wana langona mai
e toi whaalongo atu i le launga, wa ila longa loko. Nau whapea lea, e ile aso nau whaalongo le tala, o si whawhine o sau fiu so sonu no fōa wa tumu ale mea. Mai toi alata toi o se lanta avale, toi halu. O ula a tau mai toi ngā mea whapena. Whapea. Wile uloto le mele o le langona umai tātou. Te vai atu le fōtanga te lea e me iloa. Sit here. I le alato stanga te le tau se tonu ala ke wha maloa. Ma ko wharsangei. A ko fōu mai. Tu e mea o se ai. Apea. Oka. Pe nela kau ki kakalo ia manguia. Alai kau ki whaakua. Kau te le o iloa atua le mea lai. Hallelujah. De wala kur fersipi. Si tangata lea. O lai fia aisi ana tama. E a vifo fua i ele mea ai. Waila. Nga e saua ele whawhanga lau kama. E te le iloa. E iele awala le atua. Whapea. Le te whiwa e whai isi tina lea. Nga e lofa lo ilanga kama. Wai atua e se ale ta iala le atua. Ele loto. Te lota nai tangata ia whaatau waa ia. Menga le inga kalango ia kopo ko inga melea. Mai tau te whai longa tangata lo. E lea o ngā akuar kou mea ngai whai. Awa te vai tu loa lai mana ia mele suti mal. So mai lau sunga. So mai lau sunga. Whanofo ile. A te lei loa. Lafta a te mai sa whale pui pui vason te ne. Ele I whale pui pui le li whano. The first day in sa wai le li whano. Ke loa nga wholonga koru le nga alman. Lo vai atu di style mai al tamalo. Whaapea au se whaife au. Ai manu te tofia al te milna. Au sua mulmuli e pa ur whaife au. Oh, kale maa ngai o lea mea whaapea. Au ane I tatu vai atu I fafo. Te leo whai atu fo I lea o mai ma o whaina kapir vaso lea. Ale winga o tala voi lea. E se le maa nai o le mea lea. O le moni o lo tātou a lofa. I tangata e teu le lei mai. Ma tangata e... Wai leilo. Po o lo a lofa le na. Na wa a matai se mea le lei. I le tangata lea. Amen. Ai leanga le vivi o le loto e whai mai. Vivi uma loko e le vivi a le ali i lea. Ale manai ai o lo iloa ato le loto le tangata lea. Whape mai e fōu kako roku tangata lea. Se i ura talata I lea tua e draw mai ai longa. Ngau whapea lea. Whapea au ala kilo mai o I amiriam le whaife au mala au vivi I lea luatini. Ai lea ai o lea kilo I lang kama le ngala o mai. Langa oi. Ma mea ia tātou te lei lo le lima fōha I o lea tua ngai kua mel ngā. Hallelujah. Awai, sunga I to, ina I elen kanga wafa ale kongunga. Hai ta fe sole, mo le timing e alofa ai, ma au mai le alofa. Wai atu, ua whaua e le atua. Tilo o la tau ia, manguia I lo uroko kaiminge. O vai atu ta ingo le lotu, ma le whao ngā ino tangata o ke le I mangaku. Wa o mai ale atua, nā mea. O le mauru mai ao lea, pe sau ma le la e le manaia. Please. People need our love.
langa te le iloa, po se ulua I test lea, se isi mea, siria. E o le taimi mai tu fa o ngale o langa o tangata le tu fa pe sole fa pe ka I ka fa valvalea aya langa lea o oe mahau o le fa polo ale tu e fia au mai ia te itatu. Even parents be careful. Au te fa ilonga fa nau I lau fa nau. Ia sila mai le tu. It's a trials for your faith. O le lui. O le tofutufonga. Fau I lo fatuatua. Tupu le o lo fatuatua. Ma eilo atu le lima. Foa I mai o le atua. E tu mau. Tu mau. Nawa mai. E maa ngai ale loku aua. Emtiang ea. Pi fōringa mai, ki nganga kele, e vea kua mimingi a ngai koko. O le whaala me lave, e le o I loa e le lotu, le lima fōa I leo le atua, e tū mau. Tū mau. A foi pesi. Thank you, Jesus. Lea se tofu tufonga I kele o I loa o se tofu tufonga. Nā se whaangoanga e tele o iloa o se whaanono. O se tofutofonga. O le isi fesiti. O e iloa le tu inanau. O e iloa le mea lea tu inanau wai o e lava ia ma u lava ia. Mengai manga ia ile discipline. Hola discipline. Mena fetu mai a fai ako ke savali le. Lua maila, la aile, fa maila. A leu stainga. Fa wai. Ai se wa leu e tilo atu le mai e ke le mele wa mai e fa peloa. I can't do it. I've been through in the ministry for 30 years, more than 30 years. I threw in problems that the church was facing. Me and Mom, we walk from bad times. But thank God, it's a trial. For my fear, I said, "Lau vai atua, bear fruits." So this tangata, fai mai atau, e lotu I, au le elder lotu, fai mai o wofo. That's ea. So le orka ngakala le mako usole I Samoa, so le orka whaale tō ngunga. A sau nei le tala lea. Fai mai lo lotu. I nearly missed him. Koi tiki au mi siar ka ngakale. Nele u whao ngai lea tua. Whapelea, longa winga o le trials le, pora kofukofonga le. Au e mawhai long vai mai. Hello, o islo ngala nkwa whaale ko le ami o leanga. Sau loa negative. Loka ma fau iai. Kulia o ngai lei. Sau ngale moe. Whaapea leo ka ita. Ai o se trials nga o laka whangau. Ai leilo. The same trials as I walk. Ora kofukofonga vo I leo sa vali ai. Mele ai engel whaafitau li loko. Kam whai ako I elo ua.
ke le play minga saisi. Because I count it all joy. A whai ka whai whana. Whai tau o me oli ai. Aia, te lea koe maua kaimi whaapea i le lua vāma le atu. Te lea koe maua kaimi whaapea. O le lotu, wa mai tau tangata. E mga o akangaka le leia. Hala whawhela na whau. Tātou mai tofu tofonga ia. Inga ia ola o tātou whātotua. Lau tala le whai au. If you want a big church, there's a price to pay. E mga o se loku lelei, e ir kau kom. I le mau fuan mea. E mga o ilo wala winga, e tupu lo wala winga ma, fua maima, lo wala winga i fua o le wala winga. E yei tof tafonga. So se ka alonga, yei kof kofonga. You need training. If you ka alon All Blacks, tafal mea. If you are ka alon Mang Samoa, tafal mea. Ngar ko se furu fia tangata. Ai fau masoloi me o kupulanga la yei. Fala velavi. Ile ilo tangata o tof tafonga mea. Ala lang o kukuenga, a tato, tof tafonga fa na wale. Ale atua. E au mai ia tato ilonga lima, me kumau. E uma lakapi. A fa polo polo le akua. Ele uma. Ele uma. Ke tiano. Asoi o tama mea mea. E aru kako iloi maka i telo whaafita uli. Tato matua. Loi maka o le oli oli. Loi maka o le whaafitai. Loi maka o le alofa. A ta umale mai. Au ke whewhere mai. Loi maka o le oli mai whati lea tua. Whaafitai lea tua. Whaafitai lau whaamalo longa. E ke le kau whai lea kua whaamole mole whaamalo lo mai. Ke whaafitai lea tua mai whati lea tua. Thank God for your healing. O lava i ngase iau te iloa. Le tatou lotu. Every day when I pray I say, thank God. Thank God for your healing. Thank God. No saule male upo le atua ta watu ia te oi. O le kofufonga nga. E te iloa ai. Po a mea faa seer ki Apollo. Ma mea kau faa seer ki Apollo. Le suia tangata la kau te iloa tofonga le to. The difference of trials and temptations. It's our trials. It's a temptation. Ai a sauwela sa kangi malanga temptation. E ilo le leia tangata le atua, use it as a trial. E sau malanga whao so songa. E kangoku kanga kau le akua, au mailili yonga lele nga sau. Ma le afi le nkau sungwa. Tangata o le atua. E oso mai sa kangi manga melanga. E tangoku tangata o le akua au mai. E whauai. Lo la va. Ma le atua. Let all stand. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Fafta Yesu. Si ia ele o lou loto, si ia ele o lima, a vatu leo lou loto I le atua. Ma uman fai mai ele tu spa ia. Tu topu me fai ngata. E fefe lalangi. A me fa polo le atua. La tu te ilo le au ngaha ia I lato. Thank you, Jesus. Sing it again. Sing it from your heart. Lord, I come to you today. Lord, I come to you today. And whether sin
Whaftaita mai le aso. Lau fie wai au maia. Ta ape ai o tangata i o lato wainga. Tai lau tala le lei, o lau tala e le lei e le tangata. Ia mātou wola i wheliwa ina lea. Wheliwa ina o i mātou o tangata o whaapolo polo a lea tua. O ulua i fua lea tua i mātou. Na whana wina i mātou. Aftailo mātou atua i lau tala le leilea. Mātou te o. A ui mai mea ti ngā. Mātou te whaitaua o tofu te whonga e oli oli ai. A ui mai whao songa. Mātou te whaitaua o tofu te whonga vai. Mātou te ola whae te le lalolangi nei. Nei maua i mātou e le tuina nau. Aftailo mātou atua e moni lava. E leo so mātou nuule nei. We are not belong to this world. But Father, we thank you for your word for us today. Mātou te sāwa vali lau upu. Whapeona e waele tū la whono mo Israelu. Whapenauna e au mai lau tala le lei. Sa whaitau Israelu tū la whono e whainta. Awa e au mai mo i mātou o le tala e le lei ai mātou. A discipline mātou, whatonu mātou. A oao i mātou, a oa i mātou, a whatonu i mātou, a whapoto i mātou. Loa lofa lea i ate i mātou. Mātou te taua o lau tala le lei. I nātu lau e karisia o ma lau manuia. Mai au mātou lunga umalawa lau manuia lea tōl tama. Le lofa o keriso isu. Ma futaine mātou lau nganga paia nei. E oi le whaavavau e whaavavau lava. Atou alang whaatasi a mene. Atou alala mai lalo whaafitai. Atou whaatanunga lea.